Einar Árni, þetta að bresta á. Þór og Grindavík splittuðu með sér deildarviðureignunum. Eru ekki að fara að fá hörku seríu? Jú, ég gerir ráð fyrir því svona fyrirfram að búin að spila 2 deildarleiki sem að, eins og segir, fóru í sikur áttina og svo hörku bikarleik, þannig að ég er svona allt benda til þess að svona jafnar viðureignir verða að ræða. Bæði þessi lið eiga það sammerkt í vetur að svona alla deildarkeppnina hafa þau pínulítið verið að leita að ákveðnum stöðuleika. Er það lykillinn að rimmunni, það lið sem finnur hann á undan? Já, ég er sammálaður. Það er náttúrulega, þú veist, svona reyndar eiga þessi lið þetta sammerkt með, held ég, allri heildinni út í það farið. Það hefur ekkert lið sýnt neitt stöðuleika, þú veist, í frammistöðu og úrslitum en jú, ég meina þessi lið fara bæði inn allavega á góðu nótum úr deildarkeppni með góða sigra og sterkt hjá Grindjánunum að fara á krókinn og vinna og ég var virkilega ánægður með svona hvernig við lokuðum mótinu með 2 dýrmætum sigurum í erfiðuleikjum, þannig að jú, stöðuleiki er náttúrulega gríðarlega mikið vopn og sem að væri gott að taka með sér inn í þessa seríu en það er líka þannig að talandi einhverju svona klísjur að bara dagsformið, þú veist, það er ekki það mikið sem ber á milli þessara liða. Ég held að svona báðir aðalega telji sig hafa einhver vopn sem að eiga að reynast hinum erfiðir en svona á endanum þá svona miðað hvernig þetta hefur þróast í leikjum þessara liða þá hljóðar það alveg upp á svona uppskrift upp á mjög jafna viðureignir og ég held að bæði liðin nálgist líka verkefni þannig bara að hafa trú á því að það geti farið upp úr seríunni sem að náttúrulega mistókst hjá báðum liðum á síðasta vetri. Grindavík náttúrulega hækkar sig úr 8 í 4 og eru með heimavöllinn en þó að við séum ekki í þeirri stöðu að vera með heimavöllinn þá höfum við fulla trú á því að við getum verið sigurvegari í þessari seríu og förum inn í þessari seríu bara fullir sjálfstraust og ætlum okkur ekkert annað en sigur á 5. Takk fyrir spjallið, Einar. Góða skemmtur í framhaldinu. Takk sömuleiðis.